Hello guys, lamsogono rojotono ani YouTube channel o hingke tabuk khe ang nokhorsak tini Kokborok M.A Entrance tongo ani hingke amo bo jagao ani center klaikha norokno video ni bisingtini sawi khanarokano angkhe saichungsa ah jagao te ani bayap song ani sinijak rok ta dol rok boro joto alka alka jagao baksake Tripura info o baksake ba Kwlai University o baksake ba yango oboi bokhago gati kaisa arke nokoro kalai paikha ang saichung nokhai sijaja chini je college ni ani dol rok masa no kalai ta ani dol rok ang saichung no neta onya jaga ni rok tongo ang ta sukpui be koko sanka ba ani je sini jak kangke masa chela kalai kya boko chini college ni tebeno chela bai ba sukok saja keta angke bono video no pa sakjara nai chongdi bo jaga o ani center kalai khe nongno sanai aksake no haksal airport lai thangu ta ani abo center hangkangke iko yango tongo bai bo hangkangke Tripura info bini center hangka bono kalangai thangnai bono aro kalangai singlai thangnai ta hingke taikani hingka logio tongo ta borok mane chungkani exam nai taikani ke chin logio thango mahita ga yango tom driver han bini bisla dara hingke tawo thang tonglai sung hingka nai poja bag o tui rok dajak hingke iko haike no thang tongo ta chung nokhormani hingke atau nokhormani omo koita sogoi nongo sawano paya sagjara nai chongdi tabung kangke nahari busike nokbar haye makhang rok se bokhanai rok kobon tongma si usida hanyan ja biri ke clip bori hanya han tongma se progai thangai bori si malulia oro phaise wasen tom choli khen johen bokhanai dobon chakan dobon choli mani hingke ko tabuk song omo bor sun chokpa kyang pogi thangma kya jaga bonika chomini ni lama haisima tongo bo bonika chomini tei thangnai belasang hingke amono norok pai malai no aro sogoi hingke norok video no pai thak jora nai tongbai di tabuk hingkangke sung Don Bosco school bwskango sokpaikha ang norokno saya daro sogoi angka malai hanai haipano se lama o kisa video ko kai talangjago hingke direct aro sogoi malai maya phano oro dengmo ni simi pan malai thango norok bai baksa norokno sawi thango ta oro sokpaikha hanai hingkangke ko tabuk thang tonglai ta Tripura info o tai bisi kwrwi kha malai nyala kasuka subagan mani ko besi omo suk mani khangi sai de malang no hon mo khana ma khawa nom sana ni ga su da bahar bakare le subang man marung spa buat hajar buat batong makin lebay korang tong hai ko tabu sung Tripura tang tong eklogi exam na happen eklogi ke sekolah alada center o jaga ang norok kok saitong ma situ amo se pura ko nobar phai porong kok se khorang sa pasale hanyo nobar simisi porong pera parang kospa se bujili ang kapa boy sobar khaima to hata ang nongno saitong ma ni hingkang ke tabu ikan kana jujang mo bai hingkang ke bini ke Tripura info hani saitong ta ani hingkang te basalo hani saitong ma se hingke ko bonoro nokhori kalang sinai ta o chopai kya ma mahaya kena Boro entry gitu ada Agartala boy logi tile jakanda Boro kharak torong ma ang sajang kha ang thangna airport lai thangwa ni khe gibur ta Boro korosni tata bye bye all the best ka hangga exam ro de man nagana nang mang kha na kisa ting khai ho de hangka tata tabu sung thang lai sinai kon phan poi ya ang sa sai
kulang kulang hai ingsuko ekdom hanyo khunju ba earrings korei hingke tei totra bo chain korei aboni bagai nogo khulugoi kaima haikha rangsak ni bola yango oro khulugoi kangna kamana rok kiro hai ataba aro exam center ro hingke abono tabuk nongno sai tongo ta ni exam center bo jaga kalaikha ani exam center hingka hingke Narsinghar Tripura Institute of Technology College ah jaga o hingke abono first time sachung tabuk ang exam rwna naro thangui tongo wasipon bo sokpai ko o jaga o tini no first time sokpai ta hingke o Tripura info hingka ang seman rogo exam rijak se hingke aro rogo sinuo ako mane jaga rok teha seman chukuta bisingni hall rok hingka oro o Tripura Institute of Technology o first time ni bagui kisa narwaba singmani se kiriwi tongkha ang aboni tabuk thangui tongo. Airport di Kwlai kalang thangka abo ke ketal airport ni ko ke kesam beskang yo kecam je sabai basang ketal sabai ko gana sebelah sang ketara heta kesam airport mau khai jara sabai mani yang ayo ketal sabai ko yo singna 다 뭐라 배배고다나 이거 달려 왕 사심 섞어져 이렇게 딱 놓고나 뭐 그럼 이만 이거 어자가 어제 센터를 그라냐로 아숙 보록 수바냐 따니 말라마카 아숙을 자가 학산을 그다양어 Boro kasuk basi banyak jaga wati brain kulo kasuk borok bang pasuk bang borok ke basi banyak hall se punya exam hall lo ingke asuk borok bang yang kai ko angabo ning video kisi khanya ro hai besi ni tabo ingkai ko exam ro pai ko pai nokori phakya iko na borok asuk si borok to se banyak ingke tabo thangsinai iko dara ba yang nai singui to ano tom tom bo na ka nai tu ki tong yo puila o batha ki tong ma jaga wangke tabo yang buskang malai khatai ko asuk se borok oro kom si borok hasani bagi jabaksa exam ro phaya semia tangka borok kom daro kala semia tangka bono exam torma torka baheng no semalia result ma ka seman jinai ga sabo ni exam ro khamka kisa no comment kai sabai gedi ingke ani hingke to mutamuti abono hamu bohonchugi maya hamia bohonchugi maya result je frumano afru no nong no sanai ani exam rok busu joroti hamka bongke norok no comment kai sadi ta jodi no norok ani channel lo ani video no katalngai tongka please subscribe khaini tapok jadi sungba je hainai chini logio hainai bai bono batalangai thangnai tambo bono taron Tripura info kai haikya hingke tabok bono chumai baksa thangpur batalang thangnai ta chung englogi halayu gari result phangka ke ba englogi numa thanglai jonai tangkai bono chung thangi tonglai dakti khe ko sajung ba angko rok sanani se renglia haing tong siu mane angko kenei korok tam ati herongka mani ke lekhe ko ro sawi exam ro bahai ka haing karoni beske sawi thangma lekha mu he de ba sajung ni bagai arana nya haing sukata kan tara ba cho sawa he pano asuk dol ba sama he ke semi angka bandara ro bai ba he de ba ingke abono ingo thangi tong tabo ingke thang pai akoi pai borong talang thangnaya jaga wote borong ni exam ronai rong ni borok basuk bang phuno ga direct sung bongni buskang tei si thangnai bla borong ni exam center buskang tei ingke ajaga borok busuk bangkha abo kisasa ang video khlai nawana ingka bonong no phuno goi ruwano nai tongnai.
kya iko Tripura info naidi ko bongnora busuk borok bang hingke bai song hingka yang lama kinaro lama cross khai tongkata hingke iko kisa video hain tisu tiya bang nai ko tabo gari o box sai tongta hingke yang ukruk te kisa video khai masam blur ang thangai kaham ke video tisi simali yang thangjau kangke tak thangai tonglai khata hingke jeng thangpro kisa jirani o hapnani hini wansugui tongmani hada hamjakna habjakya saimia ko hingke hapka hingke nongna phuno gana habya hingke nongna phuno galakta maya sejak sunset bo color thasung jak boroni mokhang ko edba o tomtom ni bage lori jak kam ka video kai malia tomtom deha jangir jago iko bainu tunyan thang tong odek jora o taning jora si tuni ri nai tini exam renya thangman bo chin loga hai talang thangata bono kai tawuk chin loga ba thaganya bono tunya thang tongo bong parawa nah deh keto busuk ke tong tong ka mai kekrang gai leng su ka hadali bahai nani tam jani bo ko karen phayu mada oi yo tar nong khana kinanya kotal kai masla pilar mayo leng khahi mani sap samani exam hamma kya जे माइन को डॉक्टर है माइ बर डॉक्टर है मन को आने एग्जाम के रिजल्ट माया सक साइमे आबो रिजल्ट माखासे का हम साइमा नाय के नरंग ने एग्जाम दा हम बाय के कमेन्ट खै साबाइनदि हाबन ताकलाय जे kokborok M.A Entrance नि बागै एग्जाम नाय नोटिसा क्वेश्चन क्लाय हेकेन हाइका हेमा दंजोग आं खेदो आं एभ्री इयार नि क्वेश्चन रखिसा नायबला आइन किसा ta phải ngột tì ta cái mà tì ní tích xác cái lại hay mà tổng giặc ta easy hay mà tổng giặc đấy là cả một cái bài xem mà lấy ya exam đây mà cái xem mà trên này ok video nó bài thắc giờ là này tổng mà nhìn ba cái nó chút nó khá bài không bài hàm bài phải ta bye bye next video mà lại final